Siko ko, Da Gui? Ko inyo, paja ko. Eh, tanyo lah, Da Gui. Weh, Yuang. Rancak mereka ko. Ndak ado doh, Bang. Itu baa ko ah. Salah kotok mamak, utang mamak kau. Ndak ado awak doh. Alah barakali. Alah barakali. Ndak ado awak doh. Dek aban beko gitar ko ah. Ndak ado doh. Tanyolah doh lah urang, ndak ado doh. Sabana ndak ado. Ndak ado. Jujur je. Ndak ado. Jujur je. Ndak ado doh. Tani beko lah. Ndak ado. Mano, Don? Wah, punyo dah. Mano iko paja ko? Iyo, punyo dah tu. Pakai sapu baa ko dah? Nah, nah, itu sih. Baliau agak lama tetap sih. Oh, iyo. Itu disapu. Iya. Makasih dah. Makasih dah. Iyo dah. Don, banyak itu apa? Yo, tadi awak kan sadang bagitar-gitar. Nampak uda ko balari-lari nyo sembah, kutang sia tu nyo bawa lari. Astagfirullah. Ndak ado, Uda. Acok, acok awak caliak. Indak, Uda. Sadang bagitar-gitar di simpang. Nampak uda ko, cek caliak kiri kanan, sembah ni kutang mamak balari, masuak dalam baju. Fitnah uda tu, Uda. Pakai tu. Indak, ndak ado lah. Serius lah dia. Iyo, ndak ado lah. Ibo tidak macam ado tu dia awak jantan. Indak, ndak ado lah. Yo uda, yo kutang mamak-mamak basembah. Dia jujur, Sel. Ndak ado. Awak bujang matah gagah, ko takai sapu, Pak. Ya, kok gitar gadang ka baban, Pak. Ndak, ndak, ndak. Yo sakali baru nyo dah.